E di dos punto cardinal tambe ta cu tin free parking, tin un total di 440 parkeo gratis pa loke ta trata den centro di Oranjestad. Esaki ta ubica den area di Arubus, na parkeerplaats aki nan, lo tin un total di 236 parkeo gratis y a la vez full rond di centro di ciudad lo tin un total di 24 parkeo gratis tambe pa loke ta trata personanan cu adultonan mayor, hende muhe na estado y tambe personanan cu tin cualkier forma di disabilidad. Dus, mi ta ripiti cu den centro di ciudad lo tin un total di 440 parkeo gratis, di cual esaki ta representa un total di 28% di total di parkeonan cu tin den centro di ciudad y esaki ta dedica na area di L.G. Smith Boulevard, Arubus y a la vez den centro di ciudad tin un total di 24 parkeo cu ta destina pa personanan cu cualkier forma di disabilidad, adultonan mayor y tambe hende muhe na estado. Y pa por haci uso di parkeonan aki nan, mi ta recomenda e comunidad, vooral esun cu tin un forma di disabilidad y adultonan mayor, pa acudi na Aru Parking of subi y registra via di aruparking.com y asina cu nan bo por e website di Aru Parking y asina cu nan abo por haya acceso tambe na un di e parkeonan aki. E di tres punto, e di cuater punto cardinal, dus e free parking, y e di tres tabata e parkeo pa e grupo di adulto mayor y hende cu disabilidad y tambe hende muhe na estado. E di cuater punto ta e forma diferente pa por haci pago. Bo por haci pago atraves di pay.aw y a la vez cu ATM card di Aruba Bank, Banco di Caribe y tambe cu cualkier tipo di credit card. Y mas cu tur cos, cu cash tambe bo por haci pago. Dus esaki ta tipo nan di pago cu por wordo haci na momentonan aki. Mi kier haci un yamada na tur esun cu tin un smart card di Aru Parking pa acudi na oficina di Aru Parking si bo tin credito ainda riba esaki y conhuntamente cu Aru Parking bo lo yega na un areglo mirando cu no lo tin un smart card di Aru Parking mas.